So hello guys, jotono lamsogo YouTube channel o. Tini haino hai new video twi phaikha nong bagwi. Khe norok to saima khana title tei thumbnail nugwi tamni bagwi o video. Khe norok ano miss khaibai khena, like 2-3 weeks hai ang video khaijaliya tangwi, abo nongno ang post khaibo saka tangwi. Khe ani device hamya, mane mobile hamya video khainani, khe tabuk to new video nakha no quality nugwi saima khana. Kisa ano nakardi ani background kisa hamyani bagwi. Khe tini wngkha reaction video khainai ani agini short film, like lockdown somoi phuruni. Khe abono tini react khailainai tei nongno phunuk hinai hai ta. Khe chwng tabuk naina digi thalaino, khe hindi nailaino. Chwng oro aswk lai sini kisa. Chwng nwng kapai rok do paikhe. Tam kapai. O bui buku thuma nungma. Ani bumung khe Chenga to video o. Khe aphuru to lockdown chori chung. Khe lockdown no twi no khailai o. Khe nailai di teibo. Nuklai teibo ma mwnwi le norok naichung di pai phlai jora twi. Nukya khudu ba? U, ama kapai hen. Tamsa. Mas, mas. Palo 30 taka, palo 30 taka. Bo twi mas abo. Thu bi corona virus tamo corona rok ni phai bole. Corona. Abeng ni phai. Tam bo twi corona ang busi abo. Thu. Corona virus tam jani bui tam corona, corona hwn TV o. Corona. O, corona ba buini bwsako hapmano haida. Hamnai ta o. Abo tei hapmani jal da swng. Borom bwsak jal ya le. Bukung twi habo, bukung twi habo. Ame mas thubo. Nge swng abo twi nungma rok a twi rok hapna swng twi nungkhe hap thang de ro. Hamnai ta o nwng twi nungkhe ba. Nge ang tab twi tam khlai sema. A twi no. Tin kere o dawi nai, muthung nai. Tei se kare nai, jal bai sa. Aphuru ang je mwnwi, mwnwi no muchungo, khanya ringya, ang kisa khe mwnwi. Je kosto nang khai, jephuru khainani, naidi kono nugwi tong na, bwswk mwnwi tong koro, naidi bwswk mwnwi, ba, asa mwnwi ang, naidi thalai beren tesa. Ta mar kha ta o. Ta mar na ne. Tamo khalai khe norok, ha? Tamo kormo da he. A kormo bagwi se tongo. Tamo kormo. Bo bwsao da kormo hwnwi. Tamo kormo. O ma ta kobor be sok kale oro. O bwini de so ko mala. Ado kormo. Tamo corona virus hwnla corona virus. Oh, pokoi jaka sing abo kisa kok sana. Nora norti sinika. Kisa comment khe sadi ang. Jorti aro o jaga tinjon bisi ang bubo sini mankhe comment khe sadi. Naile neta bo. Kon aba hamna tam nung nang no sini da. Bo salai khaina. A chuak, chuak da hai, chuak nung nango. Chuak? Sukma ordinary chuak nung jong le sal tin phaji. Hai, phiya phiri mai len chuak ari sase. Tam phiya phiri ma bo. Seme nung phiya phiri ta ko to. Asa nung ma nung ta phone seme ko. Nung a khe mal na ke. Ha, ha, ke. Honda? Oh. Bujika, bujika. Hindi line ke. Hindi, hindi. Pura mana ba o hanyo o. Nai line ta do. Yar, nini ko mobile ko ma kisa gan ta ma ba. Ga ko, bat di. Ara kana tam. Ta gan bo purana nang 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 nang. Ini da mo. Dong. O gan bo. O jaga ni jora hap lai kisa. O na, o na, na, o sungna nang ja. Na ba tong re. Re. Ni. Age. No kri de. Ama no kri. Biang thangma. Bolai thango. O, hwnkhe charo de tong no. Kol thai. Tongo. O, buko. Bwswk le nang ba? Ari sasang makha nang ngene. Ga ko nayan to. Aphuru aswk khe mane tamni khanai kunu acting rokni kun se kwrwi, camera angle bo thik chakna rwngya kun kwrwi, just tabuk tongo i hai hinwi phwrwngwi rwma hai, jemon tabuk just one word rok sakhan paini jathai tabuk norok nukha nai iko loge loge no thangwi se paikha kunu kok se kwrwi kha tabuk loge loge twi phene paiyano naini di. Re, o nang ni khenai. Oro nang waising tam he. Kapuk sumor phaita. Dagi. Ui rok tong. Ui rok tong kri kha. Sama rok tong no. Som tong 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 di. Ini. Ga tong kri. O bari di, ora ang ko nang ta belai. Lai. Ni baira ka baira. Oi, basre ang kisa ang. Ne, som, bui kos tong de. Are, phiri, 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 phiri. Ar katam hai lai sina. Oron di. Anya suan thek teng kani. Hei, sabo kora, ang sabo kora na lo ni. Oh, nang kena kata. Oh, ang pai ya, ang pai ya. Nang ba. Agi bwswk kerem nai di, tak bahai wngkha tak kom. O right ni, joto right ni abono ang pen yellow colour kanjak abono ang naidi bahai wngkha kunda solasi. Di, ni da okora no swkang kule di. Abo no ba. Okora no nung ni khe kusuka nung nai sikang. O bele baka. Ten ten. Hawas. Kana sila si. Tu ke si nung gan tam le na. Am le gan. Pura bunu mule. Nung nung ini la. Asu pura mo. Nang. Do, ako phungsa phungsa ustar khan nung no. Dia dah mak lagi bule. Mam le ya bule. Kepra. Phiya phiri khas no. O phiya phiri bai ma kang sina. O video ni title wngkha fingerprint, hwnkhe fingerprint no tamno o video nugwi tongkhana, fingerprint mane somno fingerprint hinlaio. Hwnkhe aboni title ni twi no mane short film khailaikha ta. First short film no sini, o channel bo bini kwmai thaka maliya na phano naharwi maliya teibo lachio o video do mane. Phunuknani hai phano phunugwi tongo nongno, nailai jesa. Ong prabo, ong prabo. Manu. Khe corona virus na sal sira ni gida. Belai ka. Belai ka. Tiji sangka. Buirok to tong. Tama kau dari pari thala sini. Ose no ni. Oh musuk. Omo kula sunung ma haya. Oste, oste. Ninda kotor ong hwnwi jasuk ri ma tong. Pai na ko. Basa tongmani. Nang kha do? Nang, nang, nang. Pramani. Kisa bokhorok nai thaka. Nang ma nung lai ba, khong nung ta belai nung nung. Ako, te waisa phungsa lathi ka nang no. Tha phungsa lathi mo khe. Background o camera ukulgo chwrai rok tongma phuru borok kes kes wngwi tonglaio. Tamoni sana agi ba chwrai rok bo tong phuru chwng bo aswk khel khaijakya just bono video khai ri rw nai di jesa. Chuwak phekjak bo tongma mwnwi kha nini khugo khnai. Tei ni kwtang kom kom na sabo. Ang chwrai bwle o. Chwrai khe chwrai rok se bisi nongo. Haja. Mura rok bisi tora kharo ba. Phekna kiri khariya. Tuda pra. Bele mara khamo o. Mangso. Last nini. Bathar, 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 bathar. Tamo. Tamo. Khuri logo tena phang nai ba, khuri sing pen. Oh. Mwkhang kisa sala bai khela nong bo. Jana khana? Phe phe ma ben to khori. Phe phe kisa khomsa khomsa le bai di. Nge ka sala sin tam han. Rang le rang nangan le. Ei rang tikla nyong kene ni. Aw khora rang nang nok kusur di. Mate rokan kisa kan rang rang. O, swngkhe chwrai hwnwi swngma rang rwsinai hai se bwle. Are, nini da koto sono hang khurisa khurni khara suro rang sano hai da. Nono khe khurisa khurni hwnwi daily bai khe khani mana ba. Dong da nang yang rwano. Ako, basare. O, mwnai. Ta. Ba, bokhorok be khiling mani. Oi, bathai, nang beng thanai. Tam nang beng thanai sa. Rang rwan ta doni. Ang srwang la, ang srwang puila. O mwnai biyang. Nini rang na phaidi. Khana sari rogo te 10 taka na sidi. Oni kaki hinjak le. Borong kaki, kaki bo swngo, ani phiri se khari obla. Ani ako phari, phari, phari. Swrapsa oro script pokjak khana bo. Hinkhe mane bathagwi jokha ta bo oro pokjagwi nai. Tam sasinai hinwi. Ulo nang nukha na nor bwswk jaga bo. Mana na ta mana ni. Mana, mana. Sino rang teli se khi bul hai kalai. Are, oro ko to tok jang ani ko kodi side ko ya no. Ke oro e nukulo ko. Bwsang juta. Ei, bwsang juta kuphur kajak joka. Bwsang juta. Ei, bathare, ang sok be ko. Nokta ang nai sini ba. Ang bani tong de. O chenga tam kwlai tongkha. Basari. Basari, basari. Ne, nogo. Gari sana ai. Kona bara tini kele. Tini nogo sogwi. Ai, bwsang jal. Ai, kure ero. Nogo da sogwi ya, sogwi ya tini. Lama da sini kol ro. Ba, kure ba, kure. Bisana kaham. Boro manane. Kona bara tini ke. Ang thangmale nogo. Thwi pelaikha haikhe, mane mwktwi phai lama phan siniliya haikhe oro bisna rok oro thulaikha haikhe. Ba, thamwi waramani. Ui, sumo bosa. Ba, bokhorok sinimani. O, chenga song tam thwikha magi loro. Christmas ka pakrana. O, chenga basa di. O, chenga moro tam basa di. Basa di chenga. Muang kula. Oh, sabo. Muang tam basa di. Sabo. Sabo. Oi, basa di. Ang tam, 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 tam. O, mora. Tam, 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 tam. 50 rupiya cut over acting ke liye. Aswk over acting khaikha boro. O morai ni thang tong khe. Yang sisi nok le yang yang. Morai ni nok ta nung tong ba. Mo bai ma bulai o. Wa ma sina bo. Sim lang o, sim lang o, sim lang o. Ni nok sinai na. Mo sina bai jo bai ya ka sira. Aswk paikha ta. Je, o video norok tamni sanai kono line band je kwrwi sing je video khailaimani. Kun se mane script bo swilaiya hai khailaio je thangsa kai khai tonglaio hwnkhe tei, tamni sanai chwng aphuru camera rok aswk kaham kwrwi mobile bai khailai tiro. Ma haino time pass bagwi khailaimani ke edit rok bo aswk wngya ke quality rok bo aswk wngya. Ke jori so video no chajak khe, like tei subscribe khailai di, comment khai di, bo part mane next step tong kwbang video ke mohai tei reaction khaina bagwi. Ke tini bagwi aswk nang sinai, bale next video o ke, so bye.